naimbag nga rabi tayo manen kagayat ng kakapsat agyaman tayo kanapo Diyos nadanon tayo manen dahito yung nabundaway tapno agkakadwa tayo kakapsat na adalen repaswen eleksyon nga inadal tayo kadahito nga lawas di eskwela sa Batina tayo ket agtuloy kakapsat na agyaman tayo kanapo Diyos agsipot ka iti bendisyon nga kasapulan tayo makikita na tinatawal daw nang nangruna iti bendisyon iti biyag ken iti panang salaknib na kadatayo kadigiti nakadado nga mapaspasamak ti nagdawal daw panagbiag tayo kasala ko iti COVID-19 pandemic ken uray pay kadigiti umay nga bagyo kadagiti nga panawen kakabsat ket agyaman tayo kani Apo Dios sinalakniban na tayo malabit adda digiti sanikwa tayo digiti taltalon tayo digiti pagpagay tayo nganganin maani ngem agyaman tayo kani Apo Dios ket inispal na tayo sa datay nga rod nga agmaymaysa nga dayawon tayo inagan na so nga dawatek nga kararag tayo may kami ken kaong Diyos na naknuan iti panagdayaw ken panagyaman dayawin da ka sigay di Diyos naman nakabalin kadagiti ang amin ket agyaman kami ama kaday nga pan nakabalin mo ket tinumpal mo iti karkarim nga isu Diyos iti nagsanggiran ni napunuan kami nga talag iti palagtalag kaday kita ang ket sinalakniban na kami Diyos ket agtuloy nga iti pata kami iti biag ken sa lunat ni ken uray pay dagiti nabuslon bendisyon nakasapulan iti dalaw nang nangruna magyaman kami may manen iti aldaw mo na San Juan aldaw Sabbath tapno Diyos mabalin mi nga likudan iti fisikalan na panagtrabaho ket sumrek kami iti nadikket nga panag-ipagrelasyon ni Kenka iti dayto nga daw panagtaygan dawaten mi ama nga bendisyonan na kami iti kang panagadal ket sapay kumata maiturong dayto nga adalin mi kadayjay nga panggap mo nga isubli mo Dios iti napukaw nga ladawan nga isu itinted mo inarson dawaten mi met nga makawanen na kami magyaman dagiti nagbintutan ken nagpasulan mi dagiti dawaten mi nagnapo Jesus agtuloy kakabsat nga yegmi iti panagyaman kada kayo iti panang suportayo kada itoy nga programa tayo iti tunggal Biyernes kakabsat iti Rabii iti panagripaso tayo iti Sabbath school lesson adda digiti kakabsat tayo gagayem tayo ngano intuno nagrugin i-share damutten kakabsat daytoy nga panagiinnadal tayo tapay agsipud ta kayat damet nga digiti gagayem dagiti Facebooks ket babendisyonan damet kakabsat kas kuma idi Sabado idi napan kami nakigimong ditoy Sulipa Seventh Adventist Church adda kakabsat iti maysang pamilya nga nagbisita so na iti pamilya ni Ray ken ni Sonia nga Asiris nagapuda iti duklong First Seventh Adventist Church iti San Clemente Tarlac kakabsat kunana ni Sonia nga isu na iti maysa nga public school teacher kunana pastor kunana saan kami nga maikaw-kawa iti kapilya apay kuna when ata iti tunggal Sabado kadwada ka kasano ko na gayam dayto araramidin tayo kakabsat nga panagripaso tayo iti leksyon aramidin damutten nga isumutten kakabsat iti lesson study da ket agyaman kami launay Sister Sonia kasi ka iti mangi share dayta nga araramidin tayo kasama ore pa iti kapilya tayo kakabsat ijay barakbak ito'y
La Union ni Romel ni Jenny kastamot araramiden da i-save da kakabsat daytoy lesson review tayo ket isubaten iti usaren da nga panang repaso iti leksyon iti dayta nga lawas. Ken uray pay kakabsat ijay church tayo di Malasin di Dupax del Norte dayta met ipadamag ni Elder nga Renato Calya. So ang yaman tayo tadigiti other churches kakabsat ket iti tiyempo iti pandemic nga kastoy nga rod kaduan ket iti mos usar panag kakadua tayo via kastoy nga gundaway ket no kasta iti aramiden kakabsat digiti igiglesia tayo ni Apo Dios manen iti pagyamanan tayo ni Apo Dios na madaydayaw. So nga dawati kakabsat i-share yo ta bendisyon no na bendisyonan kayo kayat yung nga mabendisyonan digiti kakabsat king gagayem iti Facebook i-share yo kakabsat. You can share it kada jay startup party ket agkakadwa tayo nga ginadan. Adda tayon kakabsat iti lesson number 5. Ito'y quarterly tayo about education. Ket iti paulo iti adalin tayo kakabsat. The title is Jesus as the Master Teacher. Ket iti paset a mayulo kakabsat masarakan iti 2 Corinthians chapter 4 verse 6. For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shown in our hearts to give light to the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Iti adalin tayo kabsat ket maisentro manen kada adal tayo may panggap iti panggap the purpose, the goal of education. Ket ulitek manen kakabsat dayjay imbaganan ni Sister Ellen White. Success in education depends upon the fidelity in carrying out the Creator's plan. Anya dayjay nga plano ni Apo Dios kakabsat. No apay nga binukil na daytoy nga sistema of education kakabsat. Kayat na nga isubli, dayjay ladawan nga isu iti inted na iti pinarswana ijay garden iti iden. Idi nga pinarswan ni Apo Dios iti tao. Naganan tayon kakabsat. Idi nga pinarswan ni Apo Dios ni Adan kastamot din ni Eva. Pinarswana akas kaladawan na kas kasping na in His likeness. Ngem imay kakabsat iti panagsukir dagiti imununang naganak tayo. Ket iti panagsukir da kakabsat dayjay nga image nga inted ni Apo Dios kadakwada was damaged. It was damaged by sin. Ket iti kayat ni Apo Dios kakabsat maisubli dayjay nga image na it is the restoration iti image na kadagiti ay ayaten ng tattao kabsat. Naadal tayon kadagiti naglabas nga leksyon tayo. Nga adda agsiputitis we are studying about education adda iti teacher adamat ti estudyante. Ti umuna nga teacher isuna ni Apo Dios ket dagiti estudyante na ni Adam and Eve. Naadal tayo met nga iti umuna nga teacher digiti anak kakabsat isu digiti naganak. The first teachers are the parents. Ket naamuan tayo met kakabsat nga iti linteg ni Apo Dios the 10 commandments isu metten iti nagbalin a teacher. Ket naamuan tayo kakabsat nang nangrunay iti napan lawas, lesson number 4, nga adda digiti word view, they were now talking about the subjects, nga isuro da, kontra kakabsat, iti panggap ni Apo Dios,
nga usaran iti education nga mangiyator manen, mangisubli manen, kadayjay nga ladawan nga adda kadatayo. Namuan tayo nga adda dayjay view iti atheist, bagadawan ti Diyos. No awan iti Diyos, then the purpose of education will never be accomplished. Iti bagada kakabsat nga awan iti creation, adda-tanda. Ngem nalawag iti inbagana iti Biblia, Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning, God created the heavens and the earth. Ibagada pa'y kakabsat nga adday iti human morality katahanan nga kasapulan iti sangapulo nga bilin. Laglagipon tayo nga daytoy nga ladawan ni Apo Dios, the image of God in man was marred, was destroyed because of disobedience. Saan nga nagtungpal dagiti naganak tayo nga ni Adan ken ni Eva? Isu nga adda kakabsat iti pannakadadael dayjay ladawan ni Apo Dios nga ented na kadatayo. Ket no iti worldview nga maipanggep iti human morality nga haanen nga kasapulan tilintag kakabsat ko saan nga maaramid dayjay panggep ni Apo Dios nga isubli naman kadatayo dayjay na image na through education. Agsipud tati adalen tayo itatakabsat ken Jesus as the master teacher. Daytoy iti maysa kadagiti kapipintasan nga title nga inted kakabsat iti Biblia ken ni Apo Jesus. No basahin niyo iti Gospels, the books of Matthew, Mark, Luke, and John. Iti panangayabda ken ni Apo Jesus no adda dagiti apan agintuod kinkuana. Kunada, rabbi, teacher. Ammo dagamin nga ni Apo Jesus kakabsat adda iti kayat na nga isuro tapno dayjay apanggep iti education ket mapasamak kadatayo. Iti leksyon tayo kakabsat adda iti tallo nga kayat ni Apo Jesus nga isuro kadatayo in relations to dayjay mission iti education nga isubli ni Apo Dios dayjay aladawan na kadatayo. Let us narrow it down. Tati adadalin tayo kakabsat, it is about education, and the mission of education is to restore the lost image of God in men. Adda kakabsat, iti talo iti leksyon tayo nga isuro ni Apo Jesus. Umuna nga isuro na. Revelation of the Father is vital to education. Tapno maisubli kakabsat dayjay anadadael nga ladawan iti Diyos kadatayo nga pinarsuana. Masapul kakabsat nga maamuan tayo anaan-anay no sino iti Diyos Ama. Basahin tayo kakabsat iti Hebrews chapter 1 verses 1 to 4. God, who at various times and in different ways spoke in time past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son, who he has appointed heir of all things, through whom also he had made the world, who, being the brightness of his glory and express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat at the right hand of the majesty on high, having become so much better than angels, as he by his inheritance obtained a more excellent name than they. Anya iti panggep ni Apo Jesus no apay nga imay kakabsat diti lubong. Manipod iji iden, ingana iji panakayanak na kabsat. There were so many misconceptions
about the Father, about God. Isung imay kakabsat, tapno iyam amuna kadatayo, ibaga na kadatayo, no sino dayjay Diyos nga Ama. Isu nga iti ibaga na nga digijay imun unang aldaw, ni Apo Diyos nagkisao kadatayo babaen kadagiti propeta. Ngem kadagitoy nga mauding aldaw, nagsao kadatayo babaen iti anak na. Daytoy nga anak na nga isu kakabsat iti nang parsua kadagiti adda amin nga adda diti lubong itatan imayen through incarnation idin ang naglasag imayen ket intun kakabsat no makita ti tattao ni Apo Jesus, his only mission was umay ko nga iyam ammo kada kayo ti Ama. Maisubli kakabsat dayjay anadadael aladawan kadatayo through education no dayjay panggap ni Apo Jesus ket maala tayo maamammo tayo tayo manganan anay the Father God. Iti kababalin na daytoy nga Dios mismo nga sao ni Apo Jesus. Ije John chapter 3 verse 16, for God so loved the world. Daytoy nga Diyos nga ay ayaten na itilubong, ay ayaten na nga maisubli, dayjay anadadael aladawan kadatayo kakabsat. Amun tayo nga isuna iti ayat. Ket dayjay nga ayat iti Diyos. Intun no maamuan tayo kakabsat. Balbaliwan na iti panunot, iti puso, iti isip tayo. Agdayaw tayo tun kenkwana. Kunana ni Ellen White kakabsat, the light appeared when the world's darkness was deepest. There was but one hope in the human race, that the knowledge of God might be restored to the world. Christ came to restore this knowledge. He came to set aside false teaching by which those who claim to know God and has misrepresented Him. He came to manifest the nature of His law, to reveal His own character in the beauty of holiness. Education, page 82. No kitain nyo kakabsat dayjay manipod iti iden inggan iti panakayanak ni Apo Jesus. Kunana ni Ellen White, dayjay panawen ket inladawan na the world's darkest was at the deepest. Addan iti kasisipngetan apaset iti nais kaistoryaan iti lubong kakabsat. Apay ang nakasipsip ngayt. Ta addan digijay nga sursuro kunana. He came to set aside the false teachings about God. No saan tayo kakabsat nga awaten ken amammo ni Apo Diyos? We are being drifted from light tay suna itilawag to darkness. No kasano iti kaadayo tayo from the source of light. Ijay met kakabsat sumipsip ngat, sumipsip ngat. Ket imay ni Apo Jesus to restore that knowledge tapno maisubli kada tayo kakabsat. Dayjay panakaamammo tayo iti Diyos Ama. Iti mikadua kakabsat nga isuro ni Apo Jesus, since we are studying Jesus as the master teacher, iti mikadua nga isuro na kakabsat, restoration is needed to accomplish the goal of education. Restoration is needed to accomplish the goal of education.
It is 2 Corinthians chapter 5, verses 16 to 19. Basahin tayo manan, kabsat. Therefore, from now on we regard one according to the flesh. Even though we have known Christ according to the flesh, yet now we know him thus no longer. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Now, all things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ and has given the ministry of reconciliation. That is, that God was in Christ reconciling the world to himself, not imputing the righteousness to them, and has committed us the work of reconciliation. Therefore, we as ambassadors for Christ, as though God were pleading through us, we implore you, in Christ's behalf, be reconciled to God. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become righteous, the righteousness of God in him. Nagpintas ka. Ingga nakakabsat nga saan tayo nga maisubli, kadayjay nga panakirelasyon tayo ken Apo Diyos. The mission of education will never begin and can never be accomplished. No adda tayo pailaan kakabsat, ijay kasapngatan in the darkness of sin. Saan tayo ito kakabsat nga maisubli? Ijay ladawan ni Apo Diyos nga napukaw katatay. This is the work of grace. Dahil tikunanan ni Pablo kakabsat nga datayo ket na i-reconcile kini Apo Diyos. We are talking about the Father. Through babaen iti anak na nga ni Apo Jesus. Iti nagpintas kakabsat dahil panangiladawan ni Pablo. Iti bendisyon, iti panakaisubli tayo iti Ama. Itinbaga na kabsat, may sa abaru aparswa, iti sa sinuman ama inaigen Kristo. Naglabasen dagiti daan na bambanag, ket dimtengen dagiti baro. We cannot live in the old life. We must be reconciled. Ket iti kinapuduan na kakabsat, agsipod ta, datayon ket na i-reconcile tayon ken ni Apo Diyos. Iti dawdawaten met ni Apo Diyos, ket agbalin tayo kakabsat, nga panakangiwat, ambassadors of Christ. Ibaga tayo dayjay damag iti panakaisalakan. Ibaga tayo dayjay damag iti bendisyon nga inted ni Apo Diyos babaen iti parabon. Ibaga tayo kakabsat. Iti kinasimpa, kinapudno, dayjay nga inted ni Apo Diyos. Nga no adda tayon ken kuana inaawat na tayon kakabsat. Iti panangkita iti Diyos. Kanyam ken kanya. Ken sino man nga umawat kaday to reconciliation nga ited ni Apo Jesus kabsat, datayo ket may sa abaru aparso. Are you not excited to be an ambassador for Christ? Nagpintas kabsat. Kuna naman ni Ellen White, The Education, page 282. Dear teachers, Ellen White
was addressing teachers. Kunana, dear teachers, the highest preparation for your work, I point to you the words, the life, the methods of the Prince of Teachers. I bid you to consider him. Here is your true ideal. Behold it, dwell upon it, until the spirit of the divine teacher shall take possession of your heart and life, reflecting as a mirror the glory of the Lord. You will be transformed into the same image. This is the secret power over your pupils. Reflect Him. Reflect Him. Pagyaman nagkakabsat, I still remember my Christian teachers. Oh, I remember the Christian graces. And I remember also how they disciplined their pupils. Kit no discipline their pupils ko nakabsat, I include myself. When I look at them, uray pa'y kakabsat in my mind's eye itata. No, I look at them, I remember that they were reflecting Jesus, the master teacher. The gitoy nga teachers kakabsat, they help mold the character of young minds. Isu nga, nagbalin kakabsat, literally and legally, teachers are the second parents. Into nurumarin da jo ubing kakabsat, manipod ti pagtaengan nga mapanjis kulaan. It is the responsibility of the teacher nga isuna ti agbalin nga naganak dayjay ubing. And I admire teachers who acted like Christian parents. Mikatlo kakabsat nga isuro ni Apo Jesus kadatayo. Tapno maisubli dayjay nga ladawan ti Diyos through education is worship is central to education. Worship is central to education. Luke chapter 2 verses 8 to 12. Ket insurat kakabsat ni Luke dayjay imun una nga expression iti panagdayaw ken ni Apo Jesus tapno maisubli kakabsat the role of education. Basahin tayo iti Luke chapter 2 verses 8 to 12. Now, there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Then the angel said to them, do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. And this will be the sign to you. You will find the babe wrapped in the swaddling clothes, lying in a manger. Dagiti papastor kakabsat nga adda iti turturod iti Galilea. They were the first pupils of the master teacher, and they were to worship the Savior. Tipudno kakabsat nga kondisyon kadayjay panakaiyanak ni Apo Jesus.
Nga dayjay nga basit nga maladaga, that baby. Ket saan kakabsat nga dayjay ubing ti apanda nga daydayawen. No di ket di, iti apanda nga dayawen, dayjay nga adda kadayjay ubing. Iti verse 11 kakabsat, isutin baga dayjay angel. Ta naianak iti syudad ni David, iti mangisalakan kada kayo ni Kristo nga Apo. They are now rejoicing that digijay nga naipadto kakabsat nga umay. Manipod iti Genesis chapter 3 verse 15. Ket itatan napasama ken iti panawenda. Manipod kadayjay a panagbutengda, nasukatan iti panagdaydayaw kakabsat. Ket dagitoy nga papastor, napanda kakabsat, binisita ti anak iti Diyos nga adda iti maysa nga kulloong idjay Bethlehem. Kitain tayo kabsat, ti kunanay ti pagleksyonan tayo. The shepherds shared with others the identity of this infant. Anya itinamonda nga dayjay nga baby, dayjay nga maladaga, nga adda idjay Bethlehem. Isuna iti mangisalakan kadagiti managbasol. Isuna ti Misaya, isuna iti Apo. Kakabsat ko, if we will miss this three, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo, through His ministry iti lubong, we are missing true education. Anya digito yung talo kakabsat. Umuna, ni Apo Jesus, the master teacher, came to reveal the Father. Tapay, revelation of the Father is vital to education. Iti mikadua kakabsat, ni Apo Jesus kadayjay misyon na, imay natapno isublina, dayjay tao nga napukaw, dayjay tao nga dinadael iti baso. Iti baro nga estado na ken ni Apo Diyos. Restoration is needed to accomplish the goal of education. Sino ka ket di itatan? Ket sino ang? Sino tayo kapsa? It is ang wanan ni Apo Diyos. We have been restored through Jesus Christ. Ket iti misyon nga intended ni Apo Diyos kada tayo. We are now the ambassadors of restoration. Ket kakabsat, iti may katlo nga inadal tayo. Worship is central to education. Iti panangdayaw tayo ken ni Apo Jesus, nga isu iti manlubot tayo. Iti panangdayaw tayo iti Ama, nga inyam ammo ni Apo Jesus kada tayo nga naan-anay. Worship is central to education. Kitain nyo kakabsat, nga ti amamin ko mga panangiturong tayo, iti panangisuro tayo, whether you are a teacher by profession, in the classroom, when you are a teacher by calling, kasi ka itinaganak. Let us follow what the master teacher had done. Let us point to our pupils. No sino iti Diyos Ama. Since we are the ambassadors of restoration, let us help a fallen sinner be restored to God ngam amuda ni Apo Jesus
nga isu mangisalakan. And let us help them worship Jesus. Ta isuna ti may anaglasag a Diyos. He is the incarnated God. Nga mangted kada tayo kapsat, dayjay nga gundaway ken pannakabalin nga may sublimanen dayjay ladawan ti Diyos kada tayo, which is the call of education. In closing, I would like to read again another quotation from Ellen White. In the presence of such teacher, of such opportunity for divine education, what worse than foolish to seek an education apart from him, to seek to be wise apart from wisdom, to be true while rejecting truth, to seek illumination apart from the light, and existence without the life, to turn from the foundation of living waters and hew out broken cisterns that can hold no water. Behold, he is still inviting. If any man thirst, let him come to me and drink. He that believeth on me, as the scriptures has said, out of him shall flow rivers of living water. The water that I shall give him shall become in him a well of water, springing up into eternal life. Nagpintas kakabsat, nga inton no saan tay laeng nga maamamuan, may Apo Jesus nga isu iti master teacher. Nga isu iti modelo iti panagbiag tayo. Kakabsat ko, agbalin ko man apaset tayo ni Apo Jesus. Akas dayjay danom. We cannot live without water. To be healthy, we need to drink at least 8 glasses of water a day. Ket no saan tayo nga inuman, iti kasjay na quantity iti danom with thirst. Iti pagyaman na kakabsat, adda digiti badiklak nga inkabil ni Apo Dios iti bagi tayo. Tapno maamuan tayo dagiti pagkasapulan tayo. I'll give you this badiklak. No agsuyaab ka, ingkabil ni Apo Dios dayjay nga badiklak iti bagim, iti bagana. Tabagim kasapulan na iti turo. You take a nap. You take a rest. No agdradray bakabsat ket no mayen nga agsuya abak nang nangruna iti oras nga saan nga nasya ti panagdrive. Iti oras nga diya kahit nga panagdrive as much as possible is after lunchtime. Dahil oras kakabsat nga it's a time for now. Into no nagsuya abak, I look for a shade. I stop. I rest a while. Timi kadua kabsat, ag saraaw. Anya ti pasit ti tiyan mong ag saraaw. Ti tiyan. May baganan ti tiyan, ang nagsaraaw ti tiyan, baganan mabisi. We need to take some food and fill that stomach. Ngem day timot panagwaw kabsat. Amuyo, di badiklak ngintid nga po Diyos. Tapno, maamuan tayo nga agkurangan iti danom kasapulan tayo. Dahil ko natin agtig-ab. Natayo niya. Ore no anya itaramidim na agtig-ab ka. Laksid nga di ka nga uminom hanggang agsardan. But when you drink, yes, when you drink, dahil nga body clock is satisfied agsardan. Anya iti bagana ti pagleksyon natin. Agtig-tig ab tayo. In education, agtig-tig ab iti tao. Sino kasapulan tayo?
We need the living water. Nga isula ni Apo Jesus. Iti kararag ko kabsat, punuan ko man ni Apo Jesus, day chay nga pagikabilang tayo iti danom. Aramiden ko man ni Apo Jesus, day karina, nga iti puso tayo, iti panagbiag tayo. It will become like a spring that flows through living water. Ni Apo Diyos madaydayaw, ni Apo Diyos kakabsa, iti mangbindisyon na dati. Agkararag tayo kakabsa. Agyaman kami ama, iti leksyon ng ented mo kada kami na ito nalawas, nga iso iti rinipaso ng Diyos. Agyaman kami ama, kani Apo Jesus iso iti kaiimbagan nga teacher ng ented mo. Agyaman kami ama, taimay tapno inyam amunak, kit kasapulan nga maamuda ka manananay, tapno maamuan mi dahil panggap mo ama iti panagbiag babaen iti education. Agyaman kami ama, tagapukin ni Apo Jesus na isubli kami kenka. We have been reconciled to you. Kitagyaman kami ama, tati panangkitam kada kami, gaputad da kami kini Kristo nga anak mo, da kami iti baro a parso. Linipata mo no Diyos, dagiti anyaman ang naglabsan mo, dagiti basbaso ni narami, dagiti dakes na napalabas a panaglit, kit kitaang di anak mo, nga isunod Diyos, iti pagsangkin. Agyaman kami ama, ta sinursuruan na kami nga agtayaw, wendayawan da ka, san laeng nga itatangal daw a panaginana, nukit di dayawan da ka tinaldawal daw a panagbiag niya. Tapno may subli, dahil nananay nga pudno nga rin namin. Nga si kay ti Diyos nga nang paraswa kada kami, nga iti panggap mo, kaya isubli mo Diyos, dahil nadadail na nadawal. Dawatek o Diyos na bendisyonaw, dahil iti kakabsat nga kadwali nga nagadal. Mga nasan. Dawatek mo ama, nga bendisyonaw dahil iti iglesia, dahil iti Sabbath schools, o repay no virtual kabsat iti panagdadayong kita. Bendisyonaw iso. Isaganam di iti panagbiag mi, nga agbalin o Diyos, nga ambassadors mo, tapno may awatan mo it nagigit tao, dahil ayat ken parabor mo ang pay. Agyaman kami ang kasumbatam di ito nga dawat mi, itinagan niya po Jesus dinawat mo. Amen. Maminsan pa'y kabsat agyaman kami, iti gundaway nga intedyo at may satayo, nga ginadal iti sauna po Diyos. Indiyan na may nga lawas man until next Sabbath. Palubos ti Apo adalin tayo tulad ng ipag-leksyonan tayo, may panggap iti education. Minsan pa let me greet you again. Happy Sabbath. Happy Sabbath.